Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Панӑ укҫа та кирлӗ мар. Питукасси тӗлӗнче ҫӳп-ҫап вырӑнне тӳлевлӗ тирпейлеме никам та хатӗр мар. Пӗр кунта икӗ уяв. Илле пророк кунӗнче десантниксем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Республикӑн тӗп хулинчи шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пӗтӗмӗшле хатӗр. Халӑхра илем кунӗ текен уявра ҫӗрулми кӑларса ҫиес йӑла пур. Иккӗмӗш ҫӑкӑр еплерех чӑмӑртаннине тӗрӗсленисӗр пуҫне ҫак кун православи тӗнне ӗненекенсем Илле пророка асӑнаҫҫӗ. Аҫа-ҫиҫӗме пӑхӑнтаракан сӑваплӑ Илле тӳпе сыхлавҫисен управҫи шутланать. Ахальтен мар-тӑр 1931 ҫулта сывлӑшпа десант ҫарне ҫак кун ҫурлан иккӗмӗшӗнче пуҫласа йӗркелеме шутланӑ. Эпир те черетлӗ сюжета ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне ҫӳл тӳперен сыхлакан кӑвак беретсене халалларӑмӑр. Арҫын ача ҫуралсан чӑвашсем салтака кайма юрӑхлӑ пулма пехиллеҫҫӗ. Ывӑлӗсем вара ҫитӗнсен чи йывӑр, ҫавӑнпа та арҫынсемшӗн чи сумлӑ шутланаканнине, сывлӑшпа десант ҫарне лекме ӗмӗтленеҫҫӗ. Кӗреш юман пек ҫирӗп сывлӑхлӑ, хурҫӑ пек ҫивӗч ӑслӑ яш-кӗрӗм кӑна кӑвак берет тӑхӑнма тивӗҫет. Новосибирский высшее военное командное училищӑра служить тума пуҫларӑм 15-мӗш ҫулта. Мӗнле ҫитсенех пире Новосибирскине вырнаҫтарчӗҫ. Ҫӑмӑлах марччӗ, конечно. Эпир пире хӑнӑхтарнӑ ӑна. Эпир чупнӑ пире яланах хӑвалатчӗҫ. Ирпе ирех тӑрса. Пӗрремӗш кружок ман 24 ноябрьте пӗрремӗш кружок пулчӗ ман. Малтанлӑха ӗнтӗ хумхануллӑ пурне те паллӑ вӑл. Кайран иккӗмӗш кружок уже питӗ хӑрушах та мар. Ҫавӑн пек армире эпӗ ултӑ кружок турӑм. Танкпах парашютпа сикекенсем те пур. Ун пеккисем сайра. Мухтав орденне тивӗҫеҫҫӗ унашкал харсӑрсем. Анчах та тӗрлӗ регионтан пуҫтарӑннӑ йӑрӑм-йӑрӑм кӗпеллӗ салтаксем кӑкӑр тулли орденӗсемпе мухтанассишӗн мар. Хӗсметре ҫывӑхланнӑ юлташӗсемпе ҫулталӑкне пӗрре те пулин курнӑҫассишӗн ҫунаҫҫӗ. А вот эп яланах это Шупашкара килсессӗн ҫак это 2 августа пӗрремӗш яланах аэропортра это парашютпа сикетӗп. Вот паян ӗнтӗ эпӗ 160-мӗш раз сикрӗм. Десантниксен йӑлинче ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче, Ҫурҫӗр Кавказра е Афганистанра пуҫ хунӑ салтаксене асӑнасси. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремри чыслав хыҫҫӑн вӗсем асӑну комплексне ҫитрӗҫ. Салтак аттине тахҫанах хывнӑ ветерансем те вӑл йышра ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе халь тесен халь пурнӑҫлама хатӗр пек ҫирӗп утӑмлӑ пулчӗҫ. Ахӑртнех, ывӑлӗсемпе мӑнукӗсем вӗсенчен тӗслӗх илессе шанса. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Филатова, Игорь Зверев. Десантниксен кунӗнче Шупашкарти аэроклубра та кӑсӑкли чылай пулчӗ. Кашниех кунта килсе салтак пӑтти тутанса пӑхма пултарчӗ. Ватти те, вӗтти те парашютистсем карталана-карталана эрешсем туса ҫӗр ҫине епле сикнине пӑхса тӗлӗнчӗҫ. Кӑвак беретсем валли кунта хӑйне евӗр уяв йӗркеленӗ. Кам ытларах ҫӗкленет, кам вӗрен туртса ӑста, кам кӗрешӳре чи маттурри. Патвар пулас тесен вара мӗн пӗчӗкрен пӑтӑ ҫиме хӑнӑхмалла. Ун тутине салтакра пулса курнисем халӗ те астӑваҫҫӗ. Уй урлӑ каҫсан хырӑм та выҫать теҫҫӗ ваттисем. Ҫавӑнпа пӗчӗккисем те хуратул пӑттине тиркемеҫҫӗ. Сывлӑшпа десант ҫарне лекес тесен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухма тивет. Кӗлетке хӑвачӗпе пӗрлех вӗсен чӑтӑмлӑ та хӑюллӑ пулмалла, йывӑр лару-тӑрура хӑвӑрт тавҫӑрма пӗлмелле. Ҫавӑнпа та кунта пуҫтарӑннисем вӑрҫӑ хирӗнче е салтакра пулса курнисем тахҫан пулса иртнӗ вӑхӑтсене аса илтӗмӗр теҫҫӗ. Аэроклуб лапамӗнче пуҫтарӑннисене самолетпа ярӑнтарма палӑртнӑ. Анчах та ҫил алхаснӑран ку шухӑша пурнӑҫлайман. Спортсменсене вара ҫанталӑк улшӑнӑвӗсем хӑратман. Хастарсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма яланах хапӑл теҫҫӗ. Пӗчӗкскерсем вӗсен паттӑрлӑхне, хӑюлӑхне курса тӗлӗнсе куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Шупашкарта йывӑр атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пырать. Пысӑк шайлӑ та яваплӑ ӑмӑртусем ирттерме Чӑваш Ен яланах хатӗр. Раҫҫей чемпионатне уҫма маунтинбайк центрне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килсе ҫитрӗ. Чӑваш Енре спорта аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2014-мӗш ҫултанпа республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗсем иртеҫҫӗ. Хулари кашни ҫурт картишӗнче тенӗ пекех ӳт-пӗве ҫирӗплетмелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫей тата регион шайӗнче 50 ытла ӑмӑрту ирттернӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫей чемпионатне ирттерме пирӗн региона ахальтен мар суйласа илнӗ. Раҫҫей чемпионатне уҫма республика Пуҫлӑхӗ те килчӗ. Спорт – Раҫҫей мӑнаҫлӑхӗ, Чӑваш Ен – спортпа туслӑ регион, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Физкультурӑпа спорта аталантарассипе Чӑваш Ен Раҫҫейри малти вырӑнсенче тӑрать. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки тытса пыма кӑмӑллакансен шучӗ те ҫулран ҫул ӳссе пырать. Республикӑра пурӑнакансенчен 40 проценчӗ куллен спортпа туслӑ. Ҫакнашкал пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем вара халӑха пушшех те хавхалантараҫҫӗ. Паян ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейри йывӑр атлетика федерацийӗн президенчӗпе Максим Агапитовпа тӗл пулчӗ. Калаҫу вара ҫак спорт тӗсне аталантарасси пирки пычӗ. Республикӑра пурӑнакан пилӗкҫӗре яхӑн ҫын йывӑр атлетикӑпа туслӑ. Чӑваш Енри 11 шкулта ачасем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче 11 спортсмен. Ҫӗршыври йывӑр атлетика федерацийӗн президенчӗ Максим Агапитов Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева республикӑра спорта аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав турӗ. Ӑмӑрту ҫӳллӗ шайра иртнине каларӗ. Шупашкарта иртекен ӑмӑртусенче мала тухнисене вара тӗнче шайӗнчи чемпионат кӗтет. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗнче тӗп юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш ачисем йывӑр атлетикӑпа хӑйсен ӑсталӑхне шӑпах ҫакӑнта туптама пуҫланӑ та. Хӑнасем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кунашкал чаплӑ шкул ҫуккине палӑртрӗҫ. Ӗҫлӗ тӗлпулура спортсменсене социаллӑ пулӑшусемпе тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗсене пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Ял хуҫалӑх культурисем вӑхӑтра пиҫсе ҫитеймеҫҫӗ, вӗсем чирлеме пуҫланӑ. Уй-хирте тӗпчев ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ 10-15 ҫул каяллахи чир-чӗре тупса палӑртнӑ. Специалистсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Йӗпреҫ районӗнчи хуҫалӑхсенче пулса курчӗ. Ҫак тырӑ нӑрри ҫине йӑпанса пӑхатпӑр, анчах та вӑл тӗш тырӑшӑн питӗ сиенлӗ. Ҫитӗннӗ нӑрӑсемпе вӗсен хурчӗсем чӑн-чӑн сӑтӑрҫӑсем. Ытларах вӗсем тулӑпа ыраша, урпана кӑмӑллаҫҫӗ. Кӑҫал ҫуркунне ир килменрен хурт-кӑпшанкӑсем ытти ҫулхисемпе танлаштарсан чылай каярах тухнӑ. Хими хутӑшӗсем халӗ вӗсене витӗм кӳмеҫҫӗ. Чир-чӗрсем вара алхасаҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Чирлӗ культура пахалӑхӗ тӗлӗшӗнчен япӑх ҫитӗнесси паллӑ ӗнтӗ. Сиенленнӗ тӗш тырӑ вара япӑх упранать. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлетеҫҫӗ халӑхра. Хӗрлӗ партизан хуҫалӑхра ҫӗнӗ технологипе туслӑ пулсан кӑна тупӑш илме май пур теҫҫӗ. Кашни ҫулах протрататпӑр, пӗтӗм вӑрлӑха, акакан вӑрлӑха май килнӗ таран та. Регулятор ӑстисем, стимулятор, так и химические вытравительсемпе. Хайнен эпир Росхозцентртан биопрепаратсем илетпӗр. Кашни уйсенче, кашни вӑрлӑх ҫинче отдельный участоксемпе ун пек тӗрлӗ составсемпе тӗрӗслесе пӑхатпӑр кашни вӑрлӑха. Хамӑра валли пӗлме малашне мӗнле усӑ курма, мӗнлерех нормӑсемпе хамӑра ҫителӗклӗ тума. Халь ӗнтӗ, ну, ӗнтӗ пӗр туни уссине парать хӑйне, ҫавах ҫанталӑк енчен те чылай килет. Кӑҫалхи тӗрӗслев хыҫҫӑн, чир-чӗр тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн пирӗн уйрӑм хуҫалӑхсенче уйрӑмах альтернарис чирӗ 44% таран пулса пулчӗ и гельминтоспироз хӑш-пӗр хуҫалӑхсенче 24% ҫитрӗ. Ку чир-чӗрсем ӗнтӗ имҫамласа хӑвар акнӑ чухне имҫамланипеле хӑш-пӗрисем ҫак количество 44% пулнисем где-то 3-4 все равно уйра юлаҫ. Уйра юлать мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӑл чир не только вӑрлӑхра, уйра та коренсенче, ну, уйра стерня ҫинче зимовать хӗл каҫать. Халь анализ турӑмӑр ӗнтӗ, гельминтоспориоз тухать и фузариус корневой гнилин тухать. Все равно юлнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн вӑрлӑха хурса хӑварнӑ хыҫҫӑн килес ҫул та кӗрешмелле пулать хуртка чир-чӗртен. Ҫавна сунатпӑр та ӗнтӗ. А это ҫӗнӗ тырра пуҫтарса илсен тӗрӗс-тӗкел хранить тӑвас тесессӗн тума ӗнтӗ пирӗн хуҫалӑхсем паянхи куна складсене тасатса, ҫуса, дезинфекцилесе хатӗрлесе хунӑ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 240 пин гектар ял хуҫалӑх культурине гербицидпа, 90 пин гектар тӗш тырра хурт-кӑпшанкӑ ересрен сапнӑ. Халӗ Чӑваш Енри хуҫалӑхсем десикаци тума хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ятарлӑ хими препарачӗсемпе пӗрӗхтерсе ӳсен-тӑрана хӑвӑртрах пулма май туса параҫҫӗ. Ҫапла майпа тухӑҫа упраса хӑварма май пур теҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫынсене каллех Питукасси тӗлӗнче ҫӳп-ҫап лапамӗ канӑҫсӑрлантарать. Унччен вӑл ытла пысӑкланса кайнипе ҫутҫанталӑка сиен кӳни пирки е тата ырӑ мар шӑршӑ таврана сарӑлни ҫинчен калаҫнӑ пулсан, халӗ халӑх урӑххи пирки пӑшӑрханать. 2015 ҫулхи юпа уйӑхӗнче хупса хунӑ вырӑна паянхи кунччен те никам та тирпейлеме тытӑнман. Сӑлтавне пытармалли ҫук, монополипе кӗрешекен федераци службин управленийӗ иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ ӑна тасатмашкӑн палӑртмалли аукцион пӗтӗмлетӗвӗсене пӑрахӑҫлать. Ҫакӑнпа килӗшменнине халӑх ячӗпе пӗр ҫын тухса калаҫрӗ паян. Ҫур ӗмӗр пухӑннӑ ҫӳп-ҫапран хӑтӑлма хыснаран 300 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Анчах та ӑна тасатса тирпейлеме пултаракан организацин ячӗ паянхи кун та паллӑ мар. Ҫитес уйӑхчен те палӑртмасан усӑ курман укҫана тавӑрса памалла пулать. Унтан та хӑрушши, ӗҫ-пуҫ вырӑнтан хускалмасӑр юлать. Уже два раза мы... Чи тӗлӗнмелли, ҫак аукционра хутшӑнман, ҫитӗнменнине кайран та хутшӑнма кӑмӑл туман вак организацисем ҫӑхавлаҫҫӗ. Конкурс вӑхӑтне тӑсса, пуҫласа ямалли ӗҫе ура хураҫҫӗ. Паллах, саккуна хирӗҫ кайма юрамасть. Анчах та ку ӗҫ вырӑнтан хускаласса кӗтсе ывӑннӑ Алексей Павловӑн та тӳсӗмлӗх юлман. Халӑх шухӑшне пӗлтерме монополипе кӗрешекен федераци службин управленийӗн ҫурчӗ умне килсе тӑнӑ вӑл. Мне кажется, они как-то не Килекен ӑру лайӑх, таса вырӑнта ҫитӗнмелле. Ун валли ҫак тирпейсӗр вырӑна тасатмалӑх. Кун пирки ниепле те манма юрамасть, ҫак шухӑша пӗлтерес терӗм. Ҫӗнӗ хула таврашӗнче тӗпленнисем каланӑ тӑрӑх, таса мар вырӑна ҫӳп-ҫап турттарма пӑрахнӑранпа ырӑ мар шӑршӑ ытлах сарӑлмасть. Анчах та 25 метр ҫӳллӗш хӑпарнӑ ӑпӑр-тапӑр сӑрчӗ пӗр шит те чакман. 32 гектар лаптӑк йышӑнакан тирпейсӗр вырӑн ҫут ҫанталӑка сиен кӳме пӑрахман. Экологи ҫулталӑкӗнчи чи ҫивӗч ыйту хальлӗхе татӑлман. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарса пынӑ май шкулсем ачасене йышӑнма хатӗр пулнипе пулманнине тӗрӗслеме пуҫларӗҫ. Ятарлӑ комисси вӗренӳ учрежденийӗсене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен тишкерет. Шупашкарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 27-мӗш 31-мӗш шкулсене тӗрӗслевҫӗсемпе пӗрле эпир ҫитсе куртӑмӑр. Главная цель и задача данных комиссий. Комиссин тӗп тӗллевӗ – шкулсем хӑрушсӑрлӑх тӗлӗшпе йӗркеллӗ пулни. Тӗрӗслев органӗсен асӑрхаттарӑвӗсене тата ҫитменлӗхсене пӗтерме, вӗренӳ учрежденийӗсене хатӗрлесе ҫитерме хула бюджетӗнчен 130 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кашни ҫулах Шупашкар шкулӗсенче ача шучӗ ӳсет. Вунӑ ҫулхипе танлаштарсан, кӑҫал вӗсен йышӗ 3000 нумайрах. Енчен те пӗлтӗр икӗ сменӑпа 16 шкул ӗҫленӗ пулсан, кӑҫал вара 23 шкул. Вӗренӳ вырӑнӗсем ҫителӗклӗ пулччӑр тесе тӗрлӗ меслетсем шыраҫҫӗ. В этом году мы увеличили. Кӑҫал пӗрремӗш класа килекенсен шучӗ питӗ пысӑк пулнипе эпир пӗрремӗш классем пилӗк уҫатпӑр. Пӗрремӗш класа килекенсем питӗ нумай, пӗтӗм ачана йышӑнмалла пирӗн. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр классенче ача йышӗ ытла та пысӑк. Пӗрремӗш класс валли тепӗр пӳлӗм хатӗрлес тесе эпир шкулти вулавӑша урӑх вырӑна куҫартӑмӑр. Нумай пулмасть кунта партӑсем вырӑнне кӗнеке ҫӳлӗкӗсем пулнӑ. Халӗ вара пуҫламӑш класс ачисем валли ҫӗнетсе хатӗрленӗ вӗренӳ пӳлӗмӗ. Шкулсенче вырӑнсем ҫитмен ыйтӑва татса парассипе ҫӗршыв шайӗнче те ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, кӑҫал Шупашкарти Гладков урамӗнче 1100 ача йышӑнма хатӗр шкул уҫӑлать. Ун хыҫҫӑн Ҫӗнӗ хула, сад-пахча тата Атӑл хӗрринчи виҫҫӗмӗш микрорайонсенче ҫӗнӗ шкулсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.